Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabah al khair, mor báin, acá gorí bála asó buli hoóre. Añí andú uggwá báiye ekkán YouTube or link ainní, hás gorí Arkanor mutallek, Rohingyar mutallek. Ekkán dase tammai ato ato loi, historically Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Uggwá Mog óile óit fare, Borma óile óit fare, tar nam óilde Kiyozoli. Kiyozoli ite yar age aró hokkán video clip hoiyé de, onora hoinno, hás gorí Arkanor mutallek de, Rohingyar mutallek. Rohingya, Tainda, Lumiu, en hoiyóre. Buijjó né? Sobutor sáte. Tammai historically loire Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Buzón né? Kiyozoli ite dase hoiyóre fúnai. Yar age aró duiyan tinan video clip asé, tar yiáno uggwá interview goijjé de, ekkán video clip. Te Kiyozoli ziyán hoór, yián óilde historically sóiyi tammaingor, mani íba hoi fúnadde. Buzón né? Te iín hono Moge no zane de no, Bormaye no zane de no. Fakka gorí zane ítara. Fakka gorí zane. Rohingya hoóde íba tammai historically uggwá Arkanor uggwá nosoli koum, Rohingya koum hoóde íba. Arakan hoóde lofzó íba uddúa din Islamottú aiccé de, dórmo Islamottú aiccé de. Buzón né? Iín Moge yó zane, Bormaye yó zane. Buzón né? Iínoré bekkúnoré luwai félaiyé military hókumot adde Moge. Ítara hodún, ítarar andaze hodún tammai history banaiyé. Zen Rohingya añárar zominor maze nái. Buzón né? Rohingya Arkanor no, en hoiyóre ítara hodún tammai history banaiyé de ére, ek nombor sáñt di dibo óilde Doctor M Ingya, baade Doctor H Ingya, ar uggwá Giyari Wiratu, hóuror boro. Hakiyotor maze iín becibák ói aiccé de, koum forok, dórmo forok, zat forok íba, Ma Ba Tha party hoóde, hóuror party ókkolor torfóttu íba ói aiccé. Buzón né? Rohingya Musolman hísabe ítara dórmor maze sairgwá sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá fua, ítarar Buddhist ókkole uggwá biya gorí fare de, bosóror maze uggwá de. Tóile koum iín ezonottú zodi ek bosóre sairgwá óile, hé, ítarattú ói fare de uggwá. Sairgwá sairgwá fua zodi ek family maze ítara ódde óile, kiyólla sairgwá biya gorí fare hísabe, sairgwá fua ódde óito gile, 10 bosóror maze ítarar, mani, population hoddúr bari zaiboi. Ítarar population hoddúr bari zaiboi goi. Tóile añárattú bosóre uggwá de, ítarattú sairgwá. Tóile ítarare, hé, ei Buddhist ókkolottú Rohingyare dec iánottú fúrai felon, azai felon, ítarattú ki boni giyói, wajib boni giyói. Kiyólla Musolman hísabe sairgwá biya gorí fare, bosóror maze sairgwá biya fua. Tóile ítarar 10 bosór age zaiyóre dase ítarar population hoddúr bari zaiboi goi, ítarar dec ián hári loi felaibo. Ítarar addíka, ítarar niyot, ítarar mani plan óilde yián. Golot buzó óilde yián. Ezonno ítarar dec yián, Bormar dec yián, Musolman hári loi felaibo. Musolman dec boni zaiboi. Etolla iín hás gorí Ma Ba Tha party hoóde thóure, thóuror party torfóttu, ítarar dórmo lainottú, ei zat forok dórmo forok íba ói aiccé de. Ma Ba Tha party ye U Kyaw Ko Gaing hoiyóre dase ítara zibá Rohingyare genocide goijjé, Buddhist ókkolor nojuwan ókkol loiyóre U Kyaw Ko Gaing hoiyóre baindé de ére, iín hás gorí Rohingyare dase genocide goríbolla banaiyé de. Buzón né, U Kyaw Ko Gaing zibá banaiyé. Yar baade Ma Ba Tha party hoóde thóuror party deikkó, becibák Rohingyare thóur ókkole háti de. Buzón né, deikkó onora, ére foto wagera beci deikkó de. Buzón né, iín ói aiccé de thóuror inti. Dórmo forok, zat forok goríyore, ítarare, ítara dase ei sóiyi tammai zi U Kyaw Zoling ye hoóra, iínore buzai felai, iínore azai felai, ítara hodún ítarar andaze, Doctor M Ingya, H Ingya, se aró ura soódde, ei kafer híine, ei íba plan íba goijjé de. Buzón né? Híin tarár gura gura fuaindóre iskulor maze foraiyé. Buzón né? Ek dahá bosór lagiyé, só military hókumot faiyé, unottu ítara húb goijjé loti. Ek dahá bosór óiye só. Ér bútore ítarar gura gura fuain iskulor maze, tammai ítara zin miza hása banaiyé, ín foraiyé de. Sóiyi tammai zin accíl ín luwai felai de, ín ei te hoi fúnadde. U Kyaw Zoling ye ín hoi fúnadde. Rohingya hoóde íba uggwá Arkanor Uggwá nosili koum. Buijjó né? Unuye Borma hókumotor maze unu tamacá boniyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé hók bekkún dil. Yahá tok ke rediyóttu ítara zate basa zaga loiyóre ítara zate Rohingya zuban loiyóre rediyóttu hóbor hoibolla ítara mouka dil. Kiyólla dil de, ítara uggwá e decór Rohingya tainda luimi de ítara dil de. Te iínore militari hókumot uçiyóre, de asé zat forok dórmo forok goríyóre, Arkanor zominottú mithai félaiye de Rohingyare. Iín óilde militari hókumotor de Mog. Iín. Buijjó né? Te eçe ite arekkán hotá hoiyé ba. Tui Min Naing e ki hoiyé? Hoóde Arkanor maze ze honó dórmo mane de manúic eçe tái fare Arkanor maze iín, añárar e decót endilla hoiyé de ekkán hotá asé. Yíano ainné ite eçe hotá. Buijjó né? Ite honó ekkán mane sóiyire luwai no raké. Sóiyire zahér gorí diyé de. Buijjó né? Ar bar hoór, ei Ku Kyaw Zaw Ling ite Rohingyar sóiyi tammain, sóiyi story de asé, duniyar montú zahér gorí diyé de. Rohingya hoó de íba Arkanor zominor uggwá nosoli koum, tainda lumiyo en hoiyóre hoó de. Hotá buijjó né? Baiththá maze duri diya. Hotá to beci hoiyé, añí onorare baiththá gorí hoiyé dibo. Ei, cúkran, assalamu alaikum. Héndilla lobor deri hotá hoóde. Cainar lak lak kuthi kuthi thiañr 3500, 4000 kilo ite Urubbot foijjonto ges logiyé de asé, Kepruttú. Ére zendilla harkána ókkol goijjé, endilla oinno oinno decót. Endilla Urubba mazé de hom goijjé, zendilla mozbut gorí baindé. Híte eri dibo hín zindigit. Híte eri no dibo zenoni. Yar mazé Racia asé zenoni. Amerika loi, India loi mili aró Bangladec foijjonto ekkuare faní gorí félaibo. Ekkuare Mog bagir átot mazé di félaibo. Ek din dui din olla no ham hoódin. Ítarar matár mazé gorui muti diyé, cóore muti diyé, gorui muitte. Noóile endilla cukti hoódin zindigir mazé no goré. Koridoror mane manobik saájjo buli hoói, ze hammán goittó sar, yián zobordós burai ham duniyar mazé. Ó aijja dahá zar de no ni, zaga zaga dahá zar de no ni. Silet foijjonto Amerikar fóuj ókkol dahá zar en hoódde, maincé hoódde. Hondilla cúndor gorí eçé Mog bagi ókkol aní sai táko na. Ki ki goittó sar. Kintu añára borbad óiyum de no. Bangladecó agottú borbad ói zaiboi. Añára de fára. Añára to kessú nai. Añára to zeddúr nuksan ónon accíl, zeddúr añára to zulum fónon accíl, añárar maa boinoré rep gorí, giya gorí, bekkín gorí félaiyé, yá Bangladecór uore cúru óibo de. Yián to zodi tará zodi fissá zodi no za en hoilé, Mog bagi loi aró uggúa zodi óiye en hoilé, zodi aró Amerika loi aró uggúa óiye en hoilé, te añára borbad óiyum de no. Ítara agottú borbad óibo. Allah taala añárar hínottú basók. Ó báiyain ókkol, kucíc goró bekkúne. Mari aró moijjum, incállah, mari aró eri no diyum, se Amerika no. Sára duniyai fúañti ailé uddá mari aró moijjum, eri no diyum. Wallahi, summa wallah. Añára mari moijjum de, mari moijjum de añára. Eri no diyum. Añára cóhid óibolla buli ar átiyar dóijji de.